Shalom, horas madihita saluhutna, tapukama parminggota, tapasonang rohatta, tapasonang nang pikiratta, martangyang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Tapuji matuhatta marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni to di purbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang gohalak partiguri, manguludo binahen ni parsihohokna marhaporseaon, alayang go dihalak parjahati, dangadong hasonangan. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata
para siroha na sumurung, mauliate ma rohanami tuho, ala di joho hami tu pakirimon, di hanguluan sa leleng na. Sa ileho matodim tu rohanami, asa margugu hami, mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami, akka na di banua gijangih. Pargugoy mahami manaluhon sa luhut, nanayang mga batami tu hasonangan. Sa ipagadda haporsiyaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami, asa monang hami rodi ujung na, laho mangalo tupal di hami, di julum ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, si Pangulu hami. Amin. Bigi hamuma pati ni debata sian 2 Timotius sada ayat pitu sahatu ayat walu. Songonom ma patikna. Ay dilihod debatado tuhita todi haguguon, todi haholongon, todi pangajario diri, dada todi hatahuton. Ope unak kumaila makatidakon tuhatay, jala unang hahilahon ahu, natarhurung humokop ibana, doho mahotahe makokop barita nauli, sian haguguon ni debata. Songoni mapatikna atong rak mangidugu kumahita mangulahon na hombar tupatiki. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Amen.
topoti ma dosata nabuluni tua dopan ni debata tapau be marohatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan sitopa nasana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodohami tu jolom manopoti dosa nami akka nahuhulahami marhite sian pangalosion ni patikmu. Ima marhite sian hatutubu ni rohanami naroai. Nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangaluan nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i, alai na tersol-sol bagi dohami nuaeng ala ni i, asima roham dihami ale di bata nami, pardengga basa jala parasi roha doho ala ni anak hauloan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sai sesama dosa nami saluhu na jala suruma to di porbadia tu rohanami be asa terbaik kami manguluiho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat kami tuhangoluan nasura suda na pinar baga-baga roh nani parbaga bagam diakka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema hata bagabaga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Songonodo hata ni Jehovah unak kumabiar ayahudo siluhokko nunga pola hujo guarmu ahu na punaho hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Tajaha jalata begema hatani debata turpuk di minggutta sadarion
Ima nanienet sian Amos pitu ayat sada sahatu ayat onom. Tajahama margati soring songonomma hatana. Songonodo di pataridaho Tuha Jehovah tuau. Idama jumadihon si hapor ibana dimulana martubur duhu ni panabian jala idama sagak doi dung manabi rajai. Jadi marpangulahi marohani Jehovah taringot tusi dang jadi saut ninna Jehovah. Jadi nikuma ale Tuhan Jehovah ua pasadi ma tungbeha. Songonima hatana martua doakan atau mangihon hatani di bata jalan au piopsa. Amin. Lindas matamu, nampora Kristusi, rame doa sesa, di harga rusai, iku hai doa mulangani. Lindas matamu, nampora Kristusi. Babuan baguana, Tuhan kajunai, orang nasomanaka, Yesus Tuhan kai. Si polisi umuani, ai dilindungi. Babuan baguana, Tuhan kajunai. Tahati dakoma hapor seotai songona hina tidakon ni dong atas hapor seaon di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tubuhon niya si Maria nagabe-gabean siya to di porbadia andora swabubuan. Ido tu hatta na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do imana di hau pinarsilang na tua tu banurto dudung ditanom na mula mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siam di bata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani di simay mana pai mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di todi porbadia jaradong sada huria na badia huri hatopani halak Kristen akka na badia doho dihasan di dosa doho dihatai na maddo mula mangulu sogo daging ni halak na mate doho dihangoluan na sorasuda. Amin.
Salam. Hamuna dongan sahapor siaun di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Adorang sojenahaun odolan titing huriatta di hari Minggu sadarion atas guarni parhalado HKB Yogyakarta, Resort Yogyakarta, perjulumah basata mihata horas tuhita salhutna. Dohot tuak kadongan na oddo perap marsaur di parmingguan HKB Yogyakarta sadarion. Upasata mimah tapi di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Horas madhita saluhutna. Udutusi tabegema odol titing ni huriatta sadarion tersurat di hata Indonesia. Jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriatta manang marhite sop kopi titing di WA grup wilayah manang kategorial. Yang pertama nama arti dan topik minggu. Nama minggu ke-7 Dung Trinitatis. Topik berani menyuarakan kebenaran. Manang hiras niroha maka tahun hasitongan. Yang kedua, pelayan ibadah minggu ke-7 pada minggu ini pukul 9. Khotbah dilayankan oleh pendeta Ucok Fernando Hutasawit MTH. Liturgis Amang Situa Profesor Dr. Badri Siregar MBA CMA CA. Warta kami sendiri Situa J. Sigalingging. Haretaan, kolektan dan pelayan lainnya dapat kita lihat di layar dan TV monitor. Yang ketiga, pertangyangan wilayah minggu ini hari Selasa tanggal 16 Juli 2024 pukul 18.30 di wilayah tengah di keluarga Nyonya Situa TH Limbong Boru Tambah, alamat Tegal Lempeanga DN 323 Yogyakarta. Kemudian hari Selasa 16 Juli 2024 pukul 18 di wilayah selatan di keluarga J. Sialoho Ibu Boru Sigalingging. Alamatnya kami koreksi dilaksanakan di Sopogodang. Kemudian hari Rabu 17 Juli 2024 pukul 19 di wilayah barat di keluarga El Nenggolan Ibu Boru Sialoho. Alamat Perumahan Geraha Sidaya Sejahtera Blok EE1 Gunung Polo Jalan Wates kilometer 13 Sedayu Bantul. Yang keempat, warga jemaat pindah. Mulai hari ini Minggu 14 Juli 2024 warga jemaat pindah yaitu satu keluarga Situa TSM Sinurat MT Ibu HSRH Boru Sitio bersama 3 orang anak telah pindah jemaat ke HKBP Ciledug Resort Serpong dari wilayah pelayanan wilayah barat. Yang kedua, keluarga RB Panggabean Ibu K. Boru Nababan bersama 3 orang anak telah pindah jemaat ke HKBP Lontar Resort Surabaya Utara, Distrik 17 Indonesia bagian timur dari wilayah pelayanan wilayah utara. Jemaat dan Perhlado mengucapkan selamat jalan, Tuhan memberkati. Yang kelima, hendak menikah, warta pertama dan kedua. Akan dilaksanakan pemberkatan pernikahan untuk calon mempelai yakni Reinhard Octavianus Sibaran ST, putra dari Bapak Parasien Sibaran SE almarhum dan Ibu Marsaulina Boru Sianipar. Alamat Perumahan Candi Indah Jetis Wedomartani Ngemplak. Anggota Jemaat HKB Yogyakarta Resort Yogyakarta dengan Lucia Veronica Boru Sinurat, putri dari Bapak Pestamin Sinurat almarhum dan Ibu Rumondang Boru Tambah. Alamat di Kecamatan Tambun Selatan Bekasi, anggota Jemaat HKBP Bekasi Timur Permai Resort Setia Mekar Bekasi. Acara pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 20 Juli 2024 pukul 9 di Gereja HKB Yogyakarta Resort Yogyakarta Distrik 18 Jabar Teng DY. Acara ibadah pertupolan atau pencatatan perjanjian hendak menikah telah dilaksanakan pada hari Sabtu kemarin 13 Juli 2024 di HKB Yogyakarta. Keenam, PA Inahanna
Pada hari Selasa 16 Juli 2024 pukul 16 akan diadakan PA Inahana bertempat di Gereja HKB Yogyakarta. Mohon kepada seluruh anggota Inahana untuk dapat menghadiri acara tersebut. Ketujuh, ibadah raya dan pelantikan pengurus Persekutuan Perempuan dan Lansia HKBP Distrik 18 Jabar Teng DIY. Pada hari ini Minggu 14 Juli 2024 di HKBP Bandung Riau Marta Dinata dilaksanakan ibadah raya sekaligus pelantikan pengurus Persekutuan Perempuan dan Lansia HKBP Distrik 18 Jabar Teng DIY periode 2024 sampai 2028. Turut menghadiri pendeta HKBP Resort Jogja dan perwakilan seksi perempuan HKBP Resort Yogyakarta. Kedelapan, Sinode HKB Distrik 18 Jabar Teng DIY pada hari Senin dan Selasa 15 dan 16 Juli 2024 di Jakarta Side Hotel, Jalan Insinyur Hajuanda nomor 321A Dago Bandung akan dilaksanakan Sinode HKB Distrik 18 Jabar Teng DIY yang dihadiri utusan dari HKBP Resort Yogyakarta, yaitu Pendeta Resort, kemudian Situa M. Marpaung, Situa E. Munte dari HKB Magelang, dan LD Silalahi dari HKB Klaten. Demikian, Tuhan memberkati. Yang kesembilan, kegiatan seksi remaja. Seksi remaja akan mengadakan kunjungan gerejawi ke gereja HKBP Kedongdong Surabaya pada tanggal 29 Juli 2024. Terkait dengan hal tersebut, maka seksi remaja mengadakan yang pertama bazar makanan dan minuman pada minggu ini, hari ini. Kemudian persembahan pujian pada ibadah pukul 6.30 dan saat ini pukul 9. Dan pada hari Minggu 21 Juli 2024, dimohon jemaat dapat berpartisipasi untuk mendukung acara tersebut. Tuhan memberkati. Ke-10, evaluasi program dan anggaran semester pertama. Dihimbau kepada semua dewan dan seksi untuk mempersiapkan laporan program dan anggaran semester pertama sebagai persiapan bahan evaluasi yang akan dilaksanakan. Untuk laporan kegiatan dewan dan seksi diserahkan paling lambat kemarin tanggal 10 Juli 2024. Untuk perhatian kita semua, yang belum mengumpulkan adalah seksi lansia, seksi remaja, dan seksi Naposo. Ke-11, pergantian panitia pembangunan. Pergantian panitia pembangunan HKB Yogyakarta akan dilakukan setelah ditetapkan di rapat huria yang direncanakan akan dilaksanakan pada tanggal 9 Agustus 2024. Untuk itu dimohon kepada panitia pembangunan untuk menyerahkan laporan pertanggungjawaban paling lambat tanggal 2 Agustus 2024. Demikian diwartakan. Kemudian totok ripe dan donasi pembangunan, kemudian laporan dari panitia pembangunan dapat kita lihat di layar dan TV monitor. Ke-14, donasi pengadaan sound system juga dapat kita cermati di layar dan TV monitor. Kemudian 15, program kerjasama kesehatan dengan Laboratorium Medis Umum Utama Cito. Mengingat pentingnya screening kesehatan dapat bermanfaat untuk mengetahui sedini mungkin potensi terhadap risiko penyakit dan mencegah dampak dari lanjutan penyakit, maka gereja akan bekerja sama dengan Laboratorium Medis Umum Utama Cito untuk melakukan program screening diabetes mellitus bagi jemaat gereja HKB Yogyakarta. Bagi jemaat yang ingin mendaftarkan diri dapat menghubungi Inang Situa Dr. Gigi Nyonya Tampu Bolon Boru Panjaitan dengan melampirkan nomor BPJS Kesehatan. Ke-16, tenaga volunteer kesehatan. Sehubungan dengan sudah beroperasinya ruang kesehatan, gereja kita membutuhkan tenaga volunteer kesehatan yang bertugas menjaga dan memeriksa kesehatan jemaat. Bagi jemaat yang ingin bergabung dapat menghubungi Inang Situa Dr. Gigi Tampu Bolon Boru Panjaitan. Ke-17, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim musik dan ibadah dapat kita lihat di layar dan TV monitor.
Ke-18, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Para Halado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 14 sampai dengan 20 Juli 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun, yaitu yang tertulis di Mazmur 145 ayat 12 dan 18. Demikian dikatakan di sana, Tuhan itu adil dalam segala jalannya dan penuh kasih setia dalam segala perbuatannya. Tuhan dekat pada setiap orang yang berseru kepadanya, pada setiap orang yang berseru kepadanya dalam kesetiaan. Selanjutnya, warta ke-19, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat yang dirawat di rumah dan di rumah sakit. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan dan menguatkan. Ke-20, pokok-pokok doa syafaat. 21, kebersihan dan fasilitas umum. Dapat kita lihat di layar dan TV monitor. Kemudian 22, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini Minggu 14 Juli 2024 yaitu dari keluarga Nyonya MC Barani Boru Sianipar dan keluarga Situasi Nur HS Sutapea Boru Lubis. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Inang Situa Dr. Anda Nyonya Malau Boru Nadeak. Kemudian kegiatan pelayanan di pergudungan dapat kita lihat di layar dan TV monitor. Dan yang terakhir, laporan keuangan tanggal 6 sampai 12 Juli 2024 dapat kita cermati, kita lihat nanti di papan pengumuman. Demikianlah warta jemaat kita pada minggu ini. Tuhan memberkati.
Amin di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mengaramot ya hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ngadenggan bete. Tikitangiang makulikuling. Ya. Hurian itu hatta tabukama evangelium turpuk jamita Markus napaunopon ayat 10 tu 20 sia. Markus paunopon ayat 10 tu 20 sia. Songnon madidok ujung di si Yohanes Padidi. Jadi tarbege ma itu Raja Herodes ainunga tarbarita guardi Yesus pola didok nunga hehe si Yohanes Padidi sian akan amate. Ido alana ubahen parhago goon si songoni ibana. Adong manamadok si Elia do ibana. Na asing musim madok panurirang do ibana suman tuaka panurirang na jolo. Alay anggo si Herodes dung dibigei senin na do. Si Yohanes nong hugo tapi uluna ido dipahehe. Ay disuruh si Herodes ido na jolo na manakup si Yohanes dohot makurukon siala si Herodias pardihutani anggina si Filipus naung dilakupna ay dok si Yohanes do tu si Herodes dang jadi di ho anggi borumi jala hosomma rohani si Herodiasi di ibana say naing bunon na do ibana alay dang tarpatu pasa ay na mabiar do si Herodes mida si Yohanes ala na ditada do ibana halak na tigoroha jala na botor jadi diodingi do ibana jala boha-boha do rohana ubege jamitana huhut di halomohon hatana dungi jupang ma ari naune ima ari hatutubu ni si Herodes dina mambaen panganon ujuan ibana dia kana sangap dohot dia ka iduk ni soldadu ro dia kana raja sian halak Galilea. Jadi bongot ma buru ni si Herodias tu bagasan manortor. Jadi soloma mata ni si Herodes dohot akadongan na disih. Gebe di dok rajai matu burui pangido sian au manang dia lomone roham lehonok kudo itu ho. Laos di uariho do tu burui manang dia pe si pangiduan mi ro dinasatongan ni harajauki saya nale honok kudo alai ruar ma boru-borui madok tu inangna ahama pangiduakku jadi dok ibana ma ulu ni si Yohanes Padidi ma jadi humalaput ma ibana bongo tu ado panirajai di pangido masaunari ma lehon tuau di atas pinggan ulu ni si Yohanes Padidi marsak si tutuma rohani rajai alai alaniaka uarina dohot alaniaka na ginokonnai dang olo ibana paujaton buru-burui jalama mitor di surajai ma hupas nasada didokon ma ibana mangalap ulu ni si Yohanesih gabilaho ma hupasi manggotap uluna di bagasan hurungani jala dibuan ma ulunai di atas pinggan di pasahat matu anak burui jala buru-burui ma mangalehossa tu inangna asa dung di BG akasisiani si Yohanes nama sai Roma nasida dibuat mabakena jala ditanom ima sahati turpuk akadongan ra hedo tabege padohana madok songonon si sogo do sidok nasitong dihasogohon halak do bolohudok akan nasitong jala idu na masa di parngoluanon dia adong halak na madok nasitong itur dihasogohon unang majo itur dibunuh songo si Yohaneson pinomat dibenci pinomat dang nyaman ngoluna
Alai bere kita mah buasa berani si Johannes madok na sitong ala mangulu hatani debata di bagasan dirina. Ido na mangujar si Johannes ikon hudok na sitong age raja si Herodes. Nang peraja ibadah dang mabiar au molo na jolo dihalak Jahudi anggo raja marhuaso do sahatu huaso ni jolma hosa ni jolma marhuaso do raja sahatu hosa ni jolma diboto si Johannes doi alai dang mabiar ibana ala sehatan Tuhan ido laho manggorahon rohani si Johannes hatahon nasitong. Memang monotipe si Johannes dia tidak mau hidup dalam kepalsuan, dia tidak mau. Ikun dohonok kudo nasitong. Nang pe sahatu hamatean au anon alani hasitongan di debata. Alang ngamalangalakup besi Herodes. Naking didok takas di ayat 10 walu. Anggi boruna do dibuat. Tokka doi dagi. HP ngadong para soduk bolon di si Herodias, si Filipus. Si Herodes pe ngadong istrina. Gabe nu ngalam sursarbe keluarga nasida. Mangolu di bagasa pangalakupon mak keluarga si Herodes. Itu membahen ini udah salah ini, nggak bisa lagi nih. Roma si Herodes dipasingot mak. Akadongan jela itu jabar ni halak mulu madok nasitong. Kita akan tidak nyaman hidup dan kita akan dibenci. Boha mundur do hita madok nasitong daong. HKBP tegas do madok mulu adong ruas nasala. Dohot parhala do na salah. Ikon mardalan ma RPP. Alai adong do diatur hon di RPP dang boy sahali marapot. 2 manang 3 hali. Molo hurang bukti 4 hali. Ikon adong do tirket na tangga-tangga na. Songgo dia do madabuhon uhum tu halak na parsala. Jela di dok tu harta Yesus do hamo kadongan. Adong do strategi laho pabuahon hasitongan tu halak na sala. Matius 10:15. Matius 10:15. Mola dong dongan muna salah dan berbuat dosa, tegur dia di bawah 4 mata. Molo diberi kamu adong na salah donganmu, tegur 4 mata ma, face to face. Unang di pabuah di loloan. Unang masih pailan. Ale zaman waingon beri kita ma adong dongan nasala itu ripa buah ma di Facebook. Di status WA. Di IG. Imana masa waingon. Di paila ma di luluan. Itu sudah mempermalukan. Itu tidak benar lagi. Jala molo mardongan pe ikun radedo marsi paingotan idu natabo na mardongan. Dipaingot mak molo salah hami. Molo salah hamu hupaingot. Ikun radedo marsi koreksian. Nang petutu di zamanon molo dipaingot dongan itu tersinggung. Dang robe marminggu. Dang robe tupungan kur. Dang tarida be dipungan marga. HP na paingoton ibana do. Ala molo dak ku paingot, molo dang ta paingot. Hesekiel 30 ayat 8. Ahama duduk isi. Alai anggo mudarnai sian tanganmu do. Tunggu okku. Serba salah do kan. Jadi dang adong kata kompromi dengan kesalahan. Tidak ada kompromi dengan dosa. Paingot. Manang tung di hasogon halak pejabarmi. Paingot alai adong strategi. 4 mata ma jo maibana. Unang dipaila tululuan. Jangan mempermalukan. Asa diboto hahurangan na, asa diboto hasalaan na. Ala na diojar hatani dibatado hitalahu paingoton.
Jadi paingotondongan pe ala nani ujar hatani Tuhan doau asonang gabe salpu hasala anna. Ala molo Hesekiel naking madok molo dak ku paingot. Bah, sotung au anon ditunggu Tuhani. Mudar ni nio nasalaom. Imana parjolo taringutu habaranion ni si Johannes laos ido topik ni minggu tah hiras ni roha maka tahon hasitongan apa 2 hon. Sasiktong na agak janggal do sikap ni si Herodes. Takas naking didok Herodes mabiar tu si Johannes. Herodes songona las rohana mabege jamitani si Johannes. Herodes hormat tu si Johannes. Dengi imana king dipat orang di ayat 20. Babiar ibana tu Johannes ala ditada Johanneson halak na tigoroha, halak na sitong, halak na botor. Dibege ma jamitani si Johannes, songona hona tu rohani si Herodes. Ale suku-sukun buasa ikon bunonna. Buasa dang boy di paluai bana si Herodes isya namatean. Alani janjina. Tu boruna. Bolosian aka tafsiran borunai margoar si Salome. Daku boto dong duli sonna margoar si Salome. Minta izin nate. Alaido di dok tafsiran buku tafsiran si Salome do guarna nang pedang tarsurat guarna di son. Ngasangai bana marjanji. Hamua kadongan si Johannes diojar parbinotoana. Si Johannes diojar jajina ala nunga salpu hatana. Ala ibana song raja bangsawan, raja ibana seorang raja pantang untuk menarik janjinya, apalagi di depan masyarakat, di depan para raja-raja. Gengsi ibana, sotung donon diliai raja na asing au alani hutarik janjiku. Alani ibana diojar parbinotoanna, diojar jabatanna, dan diojar rohana. Saudari suku-suku madihita hamwa kamang hamwa kenang remaja na posubulung. Dia do nueng na gumodang di tangyok kita. Panggora ni roha do manang parbinotoan. Aha do nueng na mangujar hita. Aha man nueng na gumodang tatangihon. Pikiran ni jolma do, pikirat ta do, parbinotoat ta do, ilmu pengetahuan do, atau kata hati. Molo si Paulus madok di Kisah Para Rasul 24 ayat 10 onom didok Paulus masongonon. Aku senantiasa berusaha untuk hidup dengan hati nurani yang murni di hadapan Allah dan manusia. Molo si Paulus naparjolo ibana manangihon ima hatani Tuhani na mangojar di bagasan panggorani roha. Pesalmen sada-sadasia 2 Timotius 10 onom firman untuk menyatakan kesalahan, mengajar mendidik orang dalam kebenaran. Jadi parjolo halak na sitong, parjolo halak na jonok tu debata, diojar marhite hatani debata, diojar panggorani rohana, baru pe parbinotoanna. Ido ngolu na seimbang hamwa kadongan. Alibere kita matorok di jol manuengon. Membege sorani portibion. Gumodang do halak nueng membege hata fitnah. Dohot aka gosip. Molodung ro fitnah palaliahon halak itur sengen say tinggil ma si pareonon kan. Ah, uido. Waido. Kan ido. Aka berita-berita nasodenggan itor tinggil do hita. Alai molo halak na manguru di bagasan hatani debata manang dia pe aka berita nasodenggan ikon parjolo do panggorani rohana hati nuraninya itu
ala nong di gonggom tu hati nurani nai aka hata aka barita naso dengganon dang di begeibana be. Karena dia sudah di dalam firman Tuhan. Alai molo si Herodes daong. Parjolo ma parbinotoanna, gengsina, jabatanna, ido na mengujar ibadah membunuh si Yohanes. Imana pa duahon. Napa toluhon jauhkanlah dendam. Bere kita masih Herodias, istri ni si Herodes. Aitung ngiri mate. Itor inata ni si Herodes mamangido si majujung ni si Yohanes. Ana marhua do. Didok buse dibain ma disada pinggan. Aina si pangano dono aing. Ulu ni si Yohanes. Kejam do kan? Kejam. Ale buasa magebe kejam si Herodias. Alanga tersinggung ibana di paingo si Yohanes. Ale molo halak na porosea dang mangolu di bagasan dendam. Efesus 4 ayat 31. Segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian dan fitnah hendaklah dibuang dari antara kamu. Demikian pula segala kejahatan. Alani hamu kamang hamu kainang remaja na pasubulung suku-suku na mangihut dia do nagumudang di hita. Rohana mengampuni do manang akar pahit. Molon akar pahit tu nagumudang on mana masa nih di si Herodias. Manang dia pe ikun bunuhku si Yohanes. Manang songon dia dalan nak ikun habis subain. Ale lupa si Herodias nang pemate si Yohanes, nang pedang pajupang dot Yohanes, Herodias ikut pajupang dot di bata. Ido na lupa ibana. Nang pedang pajupang dot Yohanes ikut pajupang ibana dot di bata. Ikun bertanggung jawab ibana tu di bata. Memang di beberapa tafsiran hamu kadongan. Di beberapa buku na hujaha ala di dosa ni si Herodes gebeta luma ibana marporang ima uhumna ala ni dosana tu si Yohanes disadari marporang ibana tu bangsa nasing palu habis. Itulah hukum sebab akibat. Ala ni dia mana gubodang dihita hamu kadongan saha porosyon kecewa, silahkan kecewa, itu manusiawi. Ale unang gabe mitop satu nami tok bataniari. Mari gabe rohana mengampuni mahita manang dia pe hahurangan idongan. Ai hita pe go kahurangan do. Manasongon dia pe hagaleo idongan ai hita pe jolma pargaledo hita. Rap pargaledo hita di jolo di debata. Rap manjalo asini roha do hita di jolo di debata. Harutu hatai mengampuni hita. Nang hita pe adong matutu roha mengampuni. Imana patuluhon. Nau pau paton bere kita ma sogo rohani si Herodias. Alai laus ditulharon diajar hodo roha kebencian itu boruna ima si Salome. Roma si Salome. Oi nong, oma. Ahama pangiduakku tu bapak. Didok nakik songo-songonon. Dok kon tu bapak. Si majujung ni si Yohanes papangido. Jadi mamaknya mengajarkan kebencian kepada anaknya. Baik kita mak. Dak kubo to dah hamu kamang hamu kenang buasa. Adong piga-piga hita halak batak na maul mardame. Dak kubo to ala mungkin ra ta ajar hod dosongonon. Ima bereng bapak tuami so hasea di bedo tuau song-songonon nang inang tuami pe mendukung do. Dan kita tak ajar hodo kebencian tua kaya nak kon hape nasa keluarga do. Beujung na ya nak kota mamereng bapak tua kan, bapak tua na begitu deh. Molo hudok mak. Itu lihat itu
amang itu. Benci dia sama bapak. Begini-begini dibilang sama bapak. Pasti anak saya juga akan benci. Karena saya menularkan kebencian. Karena saya mewariskan kebencian. Saya mewariskan dendam. Saya mewariskan amarah kepada anak saya. Si Salome juga begitu. Dia mewariskan dendam, dia mewariskan kebencian dari ibunya. Ujungnya ima dipangido. Mari amang, mari inang. Wariskanlah kasih, cinta, kedamaian kepada anak-anak kita. Itu makanya kami Parhalado sering kami diingatkan. Kalau sermon jangan beritahu kepada yang lain. Haru keluarga pe unang di Papua. Cukup mahalan di seremoni. Moloh Papua do, bah, baru gabi asing. Karena itu rahasia kerja. Sama itu semua tempat institusi pe punya rahasia kerja. Tidak boleh diberitahukan kepada yang lain. Kalaupun ada sesuatu hal, tangyakon ma. Molo pe pojoti bagasan rohami nang. Papua tu di bata, unang Papua tu akai nakon mi. Bagaimana keluarga si Herodes ini? Bapaknya pembenci, mamanya pembenci, anaknya juga pembenci. Itu kasihan sekali. Jadi generasi pembenci lah. Kan mengerikan ini keluarga ini. Padahal keluarga terpandang loh. Tapi keluarga yang penuh dendam. Alani mari terpukon, hamo kadongan, mari wariskan kedamaian. Songon ede di kor ida naking. Ajarhon, podahon, tua kaya nakon mi poda nasi tongi. Asa generasi ini HKBP Yogyakarta. Ala kaya nakota kan generasi do, generasi masa depan. Najolo do didok, naposo bulung bunga-bunga huria itu najolo itu. Ale nuaeng dang bunga-bunga ni huria be naposo bulung, tonggak gereja. Tiang gereja itu naposo bulung sekarang. Masa depan gereja. Sekarang bagaimana kita mewariskan kepada masa depan gereja dengan cinta kasih, dengan kedamaian, supaya HKBP Yogyakarta juga gereja yang tetap cinta kasih, cinta kedamaian, mau mengampuni. Itu yang kita wariskan untuk anak-anak kita ini. Mulai dari keluarga masing-masing. Ciptakan kedamaian, ciptakan pengampunan, ciptakan cinta kasih. Akana salpu di luaran salpu makana salpu. Ada hati untuk memaafkan. Karena anak-anak kita nantilah yang akan mewariskan sifat kasih, sifat damai, sifat penyayang, sifat memaafkan. Tua kana torop diwariskanlah dari orang tua. Amin. Martanya mahita. Mulia tema diho ale Yesus Tuhan nami. Tung digohi hodo hami marhiti hatam. Asa dang mabiar hami madok nasitong. Ala hasitongan naneng hupa buah hami nan yojar hasitongan mi. Ikuda dong strategi unang gabi pailah hondongan. Pasu-pasu mahami amang akaruasmon. Asa hulahu kami hatam. Adong tutu di keluarga Nabi B, roha cinta kasih, roha mengampuni, masih salpuan akan hurang, marsi paunean, marsi makluman, ala rap pargale dohami Tuhan, dia dopanmu, rap jol mana hurangan dohami Tuhan, dang ado kami nati kos, dang ado kami nasi tong, dang ado kami nati gor, dang ado kami na sempurna nasi kop, nadi pati gor ho. Nadi pasi toko dohami Tuhan ubahin na talup kami di patau kami batu papar minggu di Arianon. Alan di pargugoi mahami asa kami akan natoras di HKBP Yogyakartaon mewariskan cinta kasih tua kaya nakonami. Ramoti sude yaka yenakonami sekolah minggu remaja pemuda-pemudi dari Marsogot are Senen arip naparjolo akena konami laho marsikola pasu-pasu maamang asa gabi jol manahase akena konami sogot haduan malo di parsi ajaranna
Songonya nang diaka manami nanami di parkerejoan si ganupari manang di dia nasida mangula kaulaun tuko matutu na mga ramoti. Atik tungadong siyan tonga-tonga ni ruasmon Tuhan nasodapotan pacapalana lomak pargogoy ibana patulus sakapmu lehon tutu patudu di dia songon dia ulaon ni ruas di huriam na saya toktong masihol di aka ulaon manang dia tutu aka pergumulan ruas di huriam di parumah tanggaon na toras tua kayanakon antara suami istri Tuhan pargogoy leho tutu dala keluar leho torang di pikiran leon habisuhon asa tung mardame sonang sudi keluarga na di bagasan pergumulan akaros di huriam na di bagasan parsahiton nunga tarsurat di tikting di bagasan mingguon sisa datang yang dohami manangyakon dohot mangelek to depanmu Tuhan asaho matutu mangaleon hamalumon tu ruas di huriami ruas di huriam na setoktong mengidu pasu-pasu peranakonon satu tikyon mauwas nasida Tuhan asima roham lehon matutu pasu-pasu marhite-hite asini rohami asa tunggabi matutu aka keluarga nasida tujulanon ruas di huriam naong pasahaton hamauliateon ucapan syukur tu pembangunan tu gereja tu sound system do tu bunga altar do pelea tahun pelea bulanan do akapelian di tonga-tonga ni huriam ramoti masa luhut na mga leosa ruas di huriam na marulang tahun hatu tubuh do parungan cari peon di bagasa mingguon pasu-pasu las di rohana sida las di rohanami doi ruas di huriam naung pidda sian tonga-tonga ni huriam hakepe Yogyakarta ima keluarga amang sintua sinurat inang borusitio dohot amang panggabean baru nababan di dua keluarga Tuhan ramoti ma di ingananai baru ruas di huriam naing majalo pasu-pasu padangan serepion di hari Sabtuon ima anak ni huriam Reinhard Octavianus Sibarani dohot Orwana Lucia Veronica borusinurat pasu-pasu masakap nasida leon hahipason di si Reinhard dohot di inang Lucia jala di matani ulaupe batiur maari pasikop sude ramoti saluhutna kanda ginokon asa toktong di bagas salasiroha nasida Tuhan majalo pasu-pasu nasiako aka program kategorial di inahana dohot di kegiatan seksi remaja ramoti ma saluhutna nang di Sinode Distrik Sipatu Paon ni huriam dari Marsugut satu hari Selasa borhat matutu pada tersot nami rap dohot akka utusan pasu-pasu matutu seleling Marsinode Distrik nasida ale Yesus Tuhan nami nang hami dung salpus yang parmingguanon mulak be mahami tuganup bagas nami ramoti mahami namambon kendaraan nabe dohot akka ruas ni huriam ruas partisipan narap marminggu dohot hami di Arianon adiga nasida mulak meninggal hon huta Yogyakartaon patarusahat matutu di bagasan haipason atong Tuhan jalo matutu tangyang panggidon elelek nami mahrite Yesus sami martangyang amen hatani Tuhan di poda tolu ayasia pasangapan Jehovah marhite sian hamuraonmu dohot marhite sian patumonani sadok pangomuanmu hita marede uhut pasahat pelean Hibur rohaku Tuhan Yesus sudah ngolupku di Tuhan Yesus iutonoku do Tuhan Yesus dan olowa sumurut be sai hutundahon haporti bion silang di Kristus mahu
adong pena olodohon, alay rohatku say marsihohon. Tungso adong pena olodohon, nangolowan sumurut be. Beta ihuton ma Tuhan Yesus, hona di jodoh rohang patulus. Beta ihuton ma Tuhan Yesus, sayunang ho sumurut be. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus, sudeng uluku tu Tuhan Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, yang oloau sumurut be. Sai hutun dahon hapon tibion, silang di Kristus mahuda potong. Sai hutun dahon hapon tibion, yang olowan sumurut be. Tungso adong pena olodohon, alay rohatku say marsihohon. Tungso adong pena olodohon, nangolowan sumurut be. Beta ihuton ma Tuhan Yesus, una di jodoh rohang patulus. Beta ihuton ma Tuhan Yesus, sayunang ho sumurut be. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus, sudeng uluku di Tuhan Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, yang olowan sumurut be. Sai hutun dahon hapon tibion, silang di Kristus mahuda potong. Sai hutun dahon hapon tibion, nangolowan sumurut be. Tungso adong pena olodohon, alay rohatku say marsihohon. Tungso adong pena olodohon, nangolowan sumurut be. Beta ihuton ma Tuhan Yesus,
nyakon mapeleata tua dopani debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo harorani saluhut siluleho na dinggan dohut nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masa na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gebe uap na husus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pelanon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni seleon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliati Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehon mi, kundiruni pamatanku. Osano utuguki, nuni saluhun hartaku. Upasahan Tuhan, Yesus satu kudus. Ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham. Di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu pangunjunan. Pelua mahami sian pangago. Hai hodona puna harajaon, Tuhan agung Rudi hasanamon, salele di lelena. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana mardidaho. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. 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 Hurian itu hatta hamina martugas di minggu sadarion mandok selamat hari minggu matu hita saluhutna. Horas. Ibul rohaku, Tuhan Yesus, sedang uluku di Tuhan Yesus, irut tonoku dan Tuhan Yesus, dan oloan sumurut be. Sai hutunda